Rohingya Muslim TV channel, subscribe, like, share. Assalamu alaikum. Hók hotá to beci tita yar, maincé hók hotá buzí de no sa. Moge Bormaye mili zuli añáráre engori genocide goijjé dé, genocide in goríbar niyot age lóti asé, no fare. Kiyá? ARU no accíl dé etolla. ARU zehón óiye genocide goijjé dé. Añárar ARU zará hoór, hítara nuwa. Añárar ARU zará hoór, hítara nuwa fool uiththé dé. ARU ba añárar ducmon, añárar genocider. Mistar Wakaruddinore señçí dil dé, Aung San Suu Kyi señçí fori fúnail dé, forai giyé né. Honikkattú dile señçí un señçí un kaní do. Mistar Din, ARU hoódde Rohingyar honó kissú no. OIC tulí dileyó, OIC dec beggín gollot. OIC kiyólla diyé, ki gorér, hín saá foittó. Rohingyar ham óilde nizor juan juan fuainor murad golai don. Yián baade Rohingyar ar kissú nái. Mara foille age Abure galoré mara foribó. Kaba báñgibolla háñti loiyóre accíl dé, Yomonor baccáre Allaye age no mare fattór. Baccár fuare, baccár fuáñti aró ziín niki militeri ókkol accíl, ítararé no mare. Foóila cúrut Abure galoré maijjé dé. Abure gal hoóde íba Mokka Córifor manúic, tabbegiri goríyore Kaba báñgibolla rasta dahái dibolla ítarar fuáñre aiccé dé. Foóila cúrur fattór maijjé dé Abure galoré. Yíanor maáni añáráttu age Mok Borma no, age Abure gal mara foredde. Mok Borma thairán sololle mili táibo hoódde ítararé zetodin mari no faro, ítararé zetodin ducmon buliyóre buzí no faro. Amerikattú genocide buliyóre elan goijjé. Amerikar ARU ye honódin cúkuriya goijjé né Amerikar? Amerikar bukot boiyóre ARU r ofis banaiyé dé, ARU r ofisottún Amerikalla cúkuriya goijjé né? Thanks zanaiyé né, congratulation zanaiyé né? Ar zodi Amerikaye zodi genocide declare gorí dite óile, ARU r torfóttu ekkán dorhás diyé né, añára nizor koumor juan ókkol loiyóre añára self defense goittám sair, añárar modot gorí yián hoiyé né? Hoibó né sar mettú? Hon añárar ARU óiye dé. ARU zetodin duniyaittú hótom gorí no, onor hók mari goijjé, one maf gorí diyó goi, bála hotá. Onoré zulum goijjé, one maf gorí diyó goi, bála hotá. Koumolla héyanot goijjé, koumoré jahannamot diyé, koumoré genocide gorá báiye, maf gorí doin né hon? Har hók yián maf gorí don? Koumor giros Allah. Zominor mazé e koumor honó giros nái. Ze koumoré zulum goijjé, hé koumor zalem ókkololla añárattú honikkattú beggúne mocuwara gorí maf gorí no faribá. Ítaralla maf nái. Yar baade hoiló dé, hoóde minority ókkolor zimmadar loi añára dehá goijjí, yar baade state department or maincór dehá goijjí, beci hotá ókkol hoó óiye, hédun honó tuáñrare no hoóir. Beci ham goijjé, beci hotá hoiyé, tuáñrare no hoóir hoódde, ibá to uggwá boro dúkabazi. Hotá zodi beci lamba ó, lamba no hoit faribó de, ebbe no hoi no faribó. Hotá pointli ek, dui, tin, sair, fañs, só, hát, ancto, no, 10. Pointli hotá pablikore hoó foribó, pablikor lidar bointo mone hoile. Ek nombor mazé añí yián hoiyí, hítara yián juab diyé. Dui nombor mazé añí yián hoiyí, hítara híyanor juab endilla diyé. Tin nombor mazé añí yián sual goijjí, híyanor juab ítara endilla diyé. Héndilla gorí yóre pablikore hoó foribó, zodi pablikor lidar óito mone hoile. Nize nize lidar, íbattú honó pablik no táile, íbar hotá pablikot, íbar hotá pablikore íbattú hoó no forer. Hétolla noiya DG re hotá arekkán lamaito hoó. Foila ebbar adá gonthá giyé goi héçe hotá hoi no fare. Yá hoito hoó. Añí Washington giyé dé éçe, Parliament giyé dé éçe, folanar loi dol ói, sair pointor mazé hotá hoiyí, ei ei point, híyanor juab endilla endilla faiyí. Endilla endilla añáre wait goitto hoiyé, endilla endilla añáre en goitto hoiyé, añáre híyanor juab endilla diyé. Héndilla gorí hotá hoito hoó. Zodi éilla hotá no hoódde óile, pablikore no fúnadde óile, buzá zadde ítara pablikor honó lidar no. Dúkabaz, dúka dedde. Koumor faida saá de, self defense ore saá de, héndilla maincór átor mazé zodi aile, toi ARU, Ruáingar ARU óibo de. Yá óilde, iín óilde duan kúille de ítara. Ítarar mal óilde Ruáinga. Ruáingare besibó, Ruáingare besibó, mal ekkán besibólla, uottú ekkán taijjé mara no fore né, taijjé óiye de NVC. Taijjék, NVC taijjék mari mari Ruáingare besibó de, duan kúille de. New DG, old DG, new DG, ARU, ehónor ARU, Okaruddinor waresin ókkol, fuainde, bouwe, báiye, berai, surai dóri ARU goríbo. Añára Ruáinga ókkol ham nái de manúic óile híinore kiyé bail dibo, kiyé on hoibo, kiyé en hoibo, ín beggín misá hotá. ARU loi Ruáinga loi honó somporko uddú nái. ARU Ruáingar honó ham no goré, bútore bútore Ruáingare beiccé de. Genocide goijjé de kiyólla, ARU uiththé de hétolla. Etodin dóri genocide no goré. 1948 or fore lóti e foijjonto genocide no goré, Neman tará genocide gorí no fare, no goré. Yá kiyá goijjé? ARU aiccé de hétolla. ARU ye permission diyé de hétolla genocide goijjé de. Lamba hotá no siní añára. Añára ARU no siní, honó DG no siní. Odin siní ARU re, zedin ARU r legam Ruáingar hók saá de héndilla maincór átot aiyé, hédin siní ende. Yá asé de ítara honódin ín gorí no goríbo, gorí no faribó, gorí no zanibó. Ar ítarar matár bútore híinor elóm nái, híinor buzó nái. Musolmanir kalla. Moulana Iliyas sábe bout hotá hoó. Saite ducmoni ói zargói de dustí. Saite tuáñra dustí gorór, ói zargói de ducmoni. Abdur Rocid sábe ARSA loi ducmoni gorér, Ataullah Jununi loi ducmoni gorér, ói zargói de dustí. Ar hodúne ARSA loi muhábbot gorér, Ataullare añárálla bóli ahéri zamanar nobir dóilla hoór, dustí dahór, ói zargói de ducmoni. Éilla hodún hotá. Aijja zodi Wakaruddinottún, Wakaruddinor báiyottún DG gán loi félaibolla hodún parti zodi no táito, Wakaruddinor báiye yá ziín hotá hoór, hotá endilla no óito. Hotá ín ar dóilla óito. Manúic beggúnore kontak gorí, IDP t golai félaibolla bóli óre boro gola loi hotá hoitó. Yá to noya DG ye gom hotá hoiyé hoór, añí foila to no fúni hotá ín, beci gom hotá hoiyé bóli hoiyóre fúnilam. Adá gonta foijjonto háñsa háñsi hotá hoiyé, eçe gom hotá dai. Zedún hotá hoiyé, kúlasa failam de, ó DG loi haráhari gorér de, yíanolla bóli ekkán norom óiye, DG loi haráhari no goríbolla. Híba héçe hoiyé de ki, DG óibolla bóli ARU r membar ówa foré. ARU r constitution or mazé gola foré. Tóile ahéri hotá óilde ki, ARU r constitution or mazé ki asé, dostur or mazé, ain or mazé ki asé, hín social media r mazé dite hoó, añárar beggúnore zanaite hoó, torjuma gorí dite hoó. Abu Majed tará añárar buzái di fare fán, Mastor Muhiuddin sáb tará añárar buzái di fare fán, otóba ítara nize nize, ítara nizor zubane buzái dite hoó. Tóile añára ARU r mazé añára ehón fosóm lailor moto ehón añára eçe dahél admit ói zargói. Añárare admit form dite hoó. Añárar nam gram lekíyore eçe admit ói zargói, ARU r membar boni zargói añára. Hín kissú no dibó, benkor account ot de, tarár giya noni, giya ahdaf ki, tarár moksud ki, feçor bútore raái dibó, ham beci goijjí, dorza beci kúla óiye, samnettú beci ham goríbar asé, beci hoóde lofz óiba ki? Beci ham gorí no faribó. Ham goni goni gorá foribó, ekkán, duiyán, tinnán, sairgán, fañsgán goni goni gorá foribó. Beci ham asé, beci ham gorí félaiye, kissú no óiye. Dui nombor, State Department or giyé bor doroza automatically kúli giyé. Híyan kiyólla hoiló de? Híyan mani eén hoiló de, Amerikar State Department or mazé añára ARU hoó de ibá beci mokbul, ibáre beci fosón goré, tuáñra ibár muhálofoti no goijjó hoiló de. Te yíanor juab óilde añára héen hoilé duror mazé muhálofoti no goijjúm de no. Añára faida faile kobul goijjúm, añára faida no faile ibáre kobul no goijjúm. Doroza kúler de no kúler hoilé hínor duara añárar honó kissú no aiyér no zar. Washington DC giyí, Héndi aiccé re añáre kemfottún young generation ókkole beca beci añáre mobile marer. Eçé kittú gila de, ki óiye de, keén óiye de fusár gorer. Hé hotán hoónor mazé faida ki, kiyólla hoiyé de? Yíanor mazé íbaye ekkán buzáito sar, añára ekkán buzzí. Faida dahái de onorare. Híbaye buzáito sar de, kemfor mazé zedukkún niki education ola, lekáfora ola, 10 keláiccá, añctho keláiccá, át keláiccá, fañs keláiccá, zedún niki mastor marhá asé, beggúne añáráre neta mane, añáráre dhoóñr mane, añáráre murubbi mane, añáráre akolmon buli, elómdar buli mane, híyan buzáibolla hoiyé de. Kintu añára ki buzzí? Añára yían buzzí de, híbaye nizoré nize híyan zahér gorí, añáráre maincé elómdar ókkole maner, híyan buzáito saádde. Añáráre manibálla. Te añí añár bái Abu Ahmodore hoiyúm de, añára DG loi sulasuli no dir. DG ya asé de íba córab óileyo nazayez, ar hodún óito saádde hín bic óileyo nazayez. Añára córab háitam no sai, ar hotodin háiyum córab? Córab háite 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 uggúa mori giyói, ar uggúa ar uggúa córab háitam né? Añára honó DG no sai. Asé de lainor DG íba no sai, ar hodún hári loito saádde DG ítararó no sai añára. Añára ki sai? Koumor faida saádde, koumor azadi saádde, koumor zomin saádde, héndilla maincór átor mazé aiyók DG hoó de ham yían yían sai. Ar noóile DG óito saádde ítararé constitution or mazé añára yían sai, añára yían goríyum de ari, e ari loiyóre. Añárar moksód yían, yíanor mazé añáráre modot goró.